Скульптор Николай Марткачаков Москва алтында чааҷыларға чарылған тигір иптің пӱдіриинде араласча. Че ол кӧрік айында тӧреен чирінзер тынағға килібіскенде, хосхар айында коронавирус сығыс парған. Аннаңар нандыра чол ағаа чабыл парды. Узарыл парған тынағ кӱннерінде тіс пілбес кізі сыйыхха парҷаң пічіктер тимнеп сыххан. Коляны мин кічігдең сығара, ниме, пілчем, школада олан аймасхан хоос кирегінең, ниме. Анаң школа соонаң тоосчатханда, мында мин полысхам аны, ниме, институтсар кирерге, ну, тимнирге, а то аалда тимнеҷең кізі чоғыл, и ол киректең институтсар чахсы кірген, ол ӱгренген. Пӧзік ӱгредігліг скульптор сағам Хызылчарда істенче, аннаңар Ағбанда аның тоғыстары чоғыл даа. Кӧзідіглерге хығырзалар ла ағыл килче. Олох туста Николай графиканаң хоостапча. Аның артист Максим Султырековха чарылған тоғызын кӧп кізі садысча. Скульптурада ол оолғы чағын ит салған, ол аяс кічіг тоғыс, ол ниме, дипломнай тоғыстарын итлеен, ол ниме, конкурстарда айғасхан ӱгренчеткенде. И мындағ тоғыс, мелкая пластика, ниме, ол тооза даа материалдаң айғасча, итче. Унаға ла тойдаң ниме итпинче ол ниме, анаң ол тимірге, пу аяс ол анаң отлитый ниме, тоғыс ниме. Скульптурада Николай Марткачаков тойдаң, гипстең, пластилиннең паза таснаң тоғынча. Халғанҷы туста ол хула хайылдырып омалар чайапча. Анзына чайаачы ус пӱрӱттердең ӱгрен килген. Аннаңар аның тоғыстары Будда киртінізінең тирең палғалыстығлар. Чайаачы усты пос чирінде чағын итпеен дее ползалар, Хызылчарда аны тудығҷох Россияның хоосчылар пірігізінзер алып алғаннар. Анзына Николай хомзынминча. Чайаачы чолын тілеп, узун аймах жанрларда сынапча. Альберт Колумаев, Евгений Чаптыков, ӱнетін хабарларға.